kembali lagi di video reaction saya kali ini guys, oke? Mudah-mudahan semuanya sehat selalu. Nah, kali ini saya mau tengok video tentang ini ya. Wartawan Malaysia jelaskan kenapa Indonesia sangat penting. So, jangan lama-lama lagi. Mari sama-sama tengok video ini. Let's go. Dengan populasi yang besar dan sumber daya alam yang kaya, Indonesia memiliki peluang besar untuk mencapai status sebagai negara maju dan superpower di masa depan. Baru-baru ini, perkembangan Indonesia semakin mendapat sorotan dari negara-negara lain, termasuk jiran Malaysia lewat talkshow-nya dan kehadiran mereka ketika pemilu berlangsung waktu itu. Mereka bisa merasakan perubahan Indonesia dan mereka menganggap Indonesia itu penting bagi mereka. Jadi perubahan Indonesia pun sudah dapat katanya ialah di bawah Jokowi itu dia merasakan kemewahan infrastruktur. Pertama, kedua, Pak, ini kali pertama Indonesia ini dunia lihat. Dunia tidak pernah melihat Indonesia seperti mana Indonesia mahu dilihat. Dan itu di bawah Jokowi, Pak. Kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang paling besar di dunia. Demokrasi kedua terbesar di dunia selepas India. Selepas India, ya. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai. Berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat. Multipolarity, satu ungkapan dan istilah geopolitik yang guna pakai sekarang. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa di rantau ASEAN ini. Dan dalam ASEAN itu sendiri, suka tak suka, Indonesia saya rasa kalau ia bertindak dengan betul bagi mereka lah, pengaruh mereka akan jauh menjadi lebih besar daripada sebelum-sebelum ini. So atas sebab-sebab itu dan sebab-sebab sewaktu dengannya, saya fikir amat-amat mustahak untuk kita bercakap tentang pilihan raya pemilihan untuk Indonesia. Baik, satu mukadimah yang sangat-sangat jelas dan bagus daripada Syaril. Untuk makluman pendengar, pilihan raya presiden bukan satu-satunya pilihan raya yang akan berlaku di Indonesia, tapi the set of election. Dia akan Which ada is the first time, right? Mungkin kita silap, mungkin ini, tapi tak silap saya ini kali pertama kedua-dua pemilihan presiden dan juga DPR, parlimen mereka, Dewan Perwakilan Rakyat, berlangsung pada masa yang sama. Malaysia juga meyakini bahwa perusahaan Indonesia berkembang pesat tanpa perlu ekspansi ke luar negeri karena market Indonesia yang sangat besar. Di samping itu, kepemimpinan Presiden Jokowi membuka mata warga Malaysia. Mereka melihat kemajuan yang signifikan dalam 10 tahun ini, dan mereka meyakini bahwa Indonesia akan menjadi negara maju. Indonesia ni satu negara ekonomi yang sangat besar dan sekarang ni tengah on the right track untuk menjadi sebuah negara yang maju. In fact, aku takkan terkejut dan aku somehow terpaksa cakap berani jamin dia akan mengatasi negara kita. So kenapa Indonesia ni pada aku is such a promising punya tempat? Pertama, kau tak boleh deny dia ada market. Dia punya populasi tu itself dah cukup dah untuk membangunkan sesuatu produk, untuk membangunkan satu syarikat. Sebab itu macam Gojek dia tak kisah sangat dia nak pergi ke negara-negara ASEAN lain sebab dia tapau market Indonesia pun dia dah cukup besar. Lepas tu company-company macam Tokopedia, macam Bukalapak kan, company-company ni kenapa dia boleh survive? Sebab dia control market Indonesia dah cukup. Berbanding dengan negara-negara yang kecil, macam Malaysia ni kecil tau. Kalau kita buat something, kita tak nak kena scale up, kita kena pergi ke luar negara. Tapi macam Indonesia, kalau katalah kau lahir kat Indonesia, kau nak jadi startup apa semua, kau sebenarnya perlu fikirkan market negara kau je sebab dah cukup 300 million. Mungkin ada orang tanya Singapura boleh, tapi yang Singapura boleh tu, yang kau cakap company Singapura tu, dia punya presence ada juga kat Indonesia. Grab headquarter kat Singapura je, tapi operation dia dekat the whole ASEAN. So Singapura ni dia punya pandai, dia tahu dia tak ada market, rakyat dia tak banyak apa semua, tapi dia bawa masuk capital. So kalau kau company besar mana pun, kalau kau nak beroperasi ke apa semua, kau perlukan capital. So kat mana nak dapat capital? Pergi ke Singapura. So Singapura pula letakkan syarat
sehat. Kau nak capital aku, boleh, tapi kau kena buka headquarter kat sini. Sebab apa? Dia nak pekerja-pekerja yang power tu semua, biarlah orang Singapura yang dapat. Okay, so tadi tu pertama. Reason kedua kenapa Indonesia ni akan jadi negara yang power, sebab dari segi undang-undang, dari segi governance dia tu, dia dah getting way better daripada Indonesia 10, 20, 30 tahun yang lepas. Kalau dulu, sebab benda ni penting tau, sebab bila kau nak melabur, katakanlah kau investor, engkau bukan sekadar nak tengok market tu bagus ke tak. Kau nak tahu, kalau aku letak duit kat situ, if anything happen, aku boleh percaya tak dia punya sistem perundangan. Kalau kata aku nak saman orang Indonesia yang buat palat dekat aku, boleh tak court tu adil terhadap aku dari segi keselamatan. Kalau aku buka kilang kan, kalau tiba-tiba ada rusuhan ke apa, polis dekat situ boleh tak protect aku punya interest yang fair. So dulu mungkin lah sebab yelah corruption kan, orang boleh bayar itu dan sebagainya. So sekarang ni benda tu dah slowly but surely being addressed dari segi undang-undang. In fact sebab itulah baru ni Indonesia pun perkenalkan undang-undang khas untuk pekerjaan kan, yang sampai orang protes apa semua. Sebab benda tu sebenarnya favor kepada kapitalis. Of course lah, kalau kau ambil sudut dari segi pekerja, benda tu macam seolah-olah menindas orang. Tapi kalau kau ambil sudut dari segi investor, benda ni yang bagi aku certainty. Dan yang ketiga, of course lah, kau tak boleh deny mana-mana negara pun, it's all about leadership, it's all about government tu sendiri. So dalam kes ni Indonesia sangat bertuah, dia dapat Presiden Jokowi. So Presiden Jokowi pertama, kalau kau tengok, dia telah meunitekan semua opposition dengan diri dia sendiri untuk form kabinet. Dia panggil balik seteru dia Prabowo tu untuk join kabinet dia supaya tak ada bergaduh-gaduh dah lepas ni. Dan dari situ dia dah dapat political certainty, dan dia bolehlah appoint orang-orang yang dirasakan tepat, teknokrat, contohnya macam Nadiem Makarim kan. Bila dia berjaya buat macam ni, pada aku benda tu memberi signal kepada investor. Indonesia yang aku tahu sebagai tak stabil dulu ni, rusuhan lah, tukar apa semua ni, aku tahu yang aku boleh percaya pemerintahan ni sebab dia ada the right person at the right place. So kenapa satu lagi benda yang Indonesia buat benda yang betul adalah sebab pemerintah dekat situ, dia telah membina infra-infra, dia telah melabur untuk projek-projek berimpak tinggi yang pada aku bersifat serampang dua mata. Tuan-tuan sekalian, Jokowi perli kita sekarang. Jokowi kata dulu, mana telefon dulu dia kata bila orang nak ambil gambar di sempadan, dia duduk sebelah Indonesia, ambil gambar pos Malaysia, cantik dan hebat. Sekarang sudah berubah, kata Jokowi. Orang duduk sebelah Malaysia, ambil pos yang dibina oleh Indonesia. Karena Indonesia sekarang sedang membesar dan kita negara maju. Indonesia akan buat ibu negara baru yang nilainya lebih kurang 380 bilion di Kalimantan. Nah, Sobat Maju, begitulah pandangan dari tokoh dan warga Malaysia tentang kemajuan dan perubahan Indonesia yang semakin pesat, mulai dari infrastruktur, produk-produk dalam negeri yang semakin masif, dan gaya hidup yang melampaui Malaysia. Oke guys, itulah dia videonya ini. Jadi ya inilah dia perubahan-perubahan yang sudah dirasai, yang sudah dilihat gitu ya, yang sudah disadari itu memang berkembangnya sangat pesat gitu kan. Sekarang sudah di right track sudah ini. Indonesia mau menuju negara maju ya. Sebab pengaruhnya juga semakin besar ini, bukan hanya di kawasan ASEAN tapi juga di peringkat internasional pun sudah terlihat gitu bagaimana dunia melihat sudah powernya Indonesia ini. Oke, so terima kasih banyak sebab kamu sudah menonton video ini. Jangan lupa macam biasa untuk support channel saya dengan subscribe, like video ini, dan jangan lupa untuk komen juga. Oke, terima kasih banyak dan kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum.